Zedún Ruáingar bútore noujuwan báiyain ókkol asó, BDB wá saiyóre fottí zone ekkán ekkán juab diba buli acá gorí. I am from RDF, and you? Assalamu alaikum. Fuain inore hanná maraide naki bammar hosúri, naki ussator hosúri? Yá to ba bamma, yá to ba ussat, fanná farade, bálar hókum bura hamottú rukíbolla buli fanná farade. Fuain inor abasta dehón né, fuain in to dhoóñr de Mokka gula moloi boni zaiboi. Naki fuain in táke de hé ke ummare modorosa yá to ba kemp niki Europe country ttu Mokka gula leçá thiañ diyóre solat de niki? Fottí eggúa hár tribal maincóre zodi fanná farat dóite gile, mastor, moloi, háfes, bálar hókum bura hamottú rukíbolla buli fanná farat de, háramot de hálal foriso gorí fare man. Aijja fuain ine fáisala in naki bammar duara loi faijje naki ussator duara loi faijje? I am from RSU, and you? Ó mo salilla Ruáinga báiyain ókkol, tuáñra e jiníc mui hoitó sómon de. Zennán niki uggúa RSU buli ar uggúa guruf asé, 40-45 bosór ói zargói de. Ebí añárálla ki gorí faijje? Añár decision, añár fáisala, ebá Ruáinga buli ar añáttu namot nozoron sa. Fottí zone mui aros gorom de, honíkkattú nogorá foribó. Sual, ennán juab mui onorá domor. Añára 2012 ot, 2016-17 mare, añára cóle gorí de thaim mare, sossara fori giyé de thaim mare, añárattú uggúa guruf accíl, fura Ruáinga ekkán acá gorí táikke de, rosítte añári faitto de bóle zeno RSU hoó de héba. Añárattú uggúa mujahéd asé. Guruf ebíye añára sossara fori de thaim mare dóitte aiccé né, añára dhaikkilam né, tará accíl né, aibólla tará palan goijjíl né. Fottí zon sualor juab ennán. Añár mosiyotor thaim mare zodi códo di, RSU re zodi lonna faidde óite gile, añár cúkkor thaim mare ebar kiyólla lagedde añárattún? Fottí zon sualor juab. Añárattú kiyólla lagedde? Añárattú gom óiliyo, hóraf óiliyo, añárattún Arakan Rohingya Salvation Army ebar support gorón sa. Añára dukkór thaim mare Allaye nazil gorí de fán diyé de no ni, asim mare aiyóre añárar muntún añára dóri felaiyé de no ni. Añára Ruáingar namoré fura world ot mare express gorí fura duniyait mare zanai diyé de no ni. Ruáinga hoó de ba ekká Arkanor malik, Arkanor girosdar, Arkanor hókdar buli duniyaré zanai diyé de no ni. RSU ye 70 bosór mulla ki gorí faijje de fura Ruáingar sualor juab ennán dibi zaiba. Ki bálaigan Ruáingalla gorí zai faijje de? Sual inor juab di zai fottí zone. Ruáingalla naki bálai goijjíl, naki goríbo de, naki goríbar palan asé de? Tuáñra ki buzí RSU re support goródde? Étarattú ham goródde óite gile óddo, onottú ekkán common sense táa foribó de. Fura Ruáinga zati hañdilla ottót mare tará accíl né? Ar cúkkor thaim mare tará zodi ham goródde óite gile tuáñttú de añáttu biccác zaa foredde niki e jiníccán? Ar tará zodi ham gorí zadde óite gile ham de añára no dekí. Ar ham goríbo hontún tará? Tará nizeré nize Mokka gula leçar mani boi táke. Fottí zone RSU in gorór de maa babar cíkka, tar de ussator cíkka bicí boóut boro. Nizeré nize zodi fáisala lodde óite gile boóut durot tolat tori zaibogói. Ar kemp ot mare zedún endilla fuaintore fanná forá, iín dhoóñr óile Mokka gula moloi óibo de fuain iín. Tuáñra ki buzí support goródde online mare aiyóre, online uggúa báiye mone zem zem mone hén hén goródde né. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.